Halo teman-teman, Assalamualaikum. Kali ini kita mau bikin cireng isi. Yang mau kita bikin sekarang yaitu cireng isi sosis pedas. Buat kalian yang penasaran dan pengen tahu gimana cara bikinnya, kalian tonton terus sampai habis ya videonya. Oke, dan sekarang kita langsung aja simak bahan dan cara pembuatannya. Untuk bahannya, ada tepung kanji atau tepung tapioka, tepung terigu, air secukupnya, dan untuk isiannya ada 2 buah sosis, 2 siung bawang putih, 2 siung bawang merah, 3 buah cabai rawit, dan 1 buah cabai merah besar. Kita mau bikin adonan cirengnya dulu. Langkah pertama, didihkan air. Sambil nunggu airnya mendidih, tambahkan sekitar 6 sendok makan tepung tapioka ke dalam wadah atau mangkok. Tambahkan sekitar 3 sendok tepung terigu. Kemudian, tambahkan sekitar 1 sendok teh kaldu bubuk. Sedikit MSG, dan buat yang gak suka, ini boleh di skip. Dan sekitar 1/4 sendok teh garam. Kemudian, aduk sampai kecampur rata. Dan airnya udah mendidih, langsung aja tambahin sedikit-sedikit ke dalam campuran tepung. Aduk dulu pakai sendok sampai kecampur rata. Kemudian, lanjutkan mencampur tepung menggunakan tangan. Cukup dicampur rata aja, jangan sampai diulen ya teman-teman. Kalau diulen, hasilnya akan jadi keras. Dan adonannya udah siap dibentuk, kita sisihkan terlebih dahulu karena kita mau bikin buat isiannya dulu. Sebelum diulek, potong-potong kecil dulu bumbunya. Kemudian ulek bumbu. Buat yang pengen cepet, bisa pakai blender. Dan ini dia, bumbunya udah siap buat ditumis. Nyalain rice cooker dan panaskan sedikit minyak. Sambil nunggu minyaknya panas, potong-potong dulu sosisnya. Setelah minyak panas, masukkan bumbu, aduk, dan tumis bumbu sampai matang dan harum. Tutup lagi rice cookernya biar matangnya lebih cepat.
Setelah kira-kira 1 menit, buka kembali rice cooker. Aduk agar bumbu nggak nempel. Kemudian tambahkan sedikit air. Masukkan potongan sosis. Aduk rata. Dan tutup kembali rice cooker sekitar 1-2 menit. Setelah 1 menit, buka rice cooker dan aduk lagi. Lalu tambahin bumbu-bumbu, ada setengah sendok teh gula pasir, sedikit garam, dan sedikit kaldu bubuk. Aduk rata bumbu dan sosis sampai menyatu. Tutup lagi rice cooker. Setelah ditutup selama 1 menitan, aduk sosis, kemudian koreksi rasa. Setelah rasanya pas, angkat dan pindahkan sosis ke atas piring. Sekarang masuk ke tahap pembentukan cireng. Sediakan plastik yang sudah diolesi dengan sedikit minyak goreng. Kemudian pipihkan adonan cireng. Ketebalannya sedang aja, nggak boleh terlalu tebal ataupun terlalu tipis. Kemudian kita cetak adonan. Kita pakai tutup gelas. Kalian boleh pakai cetakan apa aja dan bentuknya pun bebas yang ada di rumah. Dan ini hasil cetakannya. Tambahkan isiannya. Kemudian lipat. Tekan-tekan dan rapatkan kedua ujungnya. Usahakan sampai tertutup agar pas digoreng isinya nggak keluar-keluar. Atau kalian bisa membentuk sisinya seperti bentuk pastel. Teruskan mencetak dan mengisi isian sampai habis. Dari satu adonan ini menghasilkan 10 buah cireng. Oke, kita langsung aja goreng cirengnya. Nyalain rice cooker, tuang minyak secukupnya. Kemudian tutup rice cooker dan jangan lupa tombolnya tekan ke arah cook. Setelah minyaknya panas, masukin dan goreng cirengnya. Jangan terlalu banyak masukinnya. Satu rice cooker ini bisa muat 3-4 cireng. Kemudian tutup lagi rice cookernya dan jangan lupa tekan tombolnya ke arah cook.
Setelah satu sisinya matang, yaitu ditandai dengan perpindahan tombol cook ke tombol warm. Kemudian kita balikan cirengnya. Tutup rice cooker dan matangkan lagi satu sisinya. Dan setelah kedua sisinya matang, langsung aja kita angkat dan tiriskan di piring. Lanjutkan menggoreng sampai selesai. Dan ini dia, cireng isi sosis pedasnya udah jadi. Yuk sekarang kita review dan cicip gimana rasanya ya. Untuk teksturnya, pas kita potong, kelihatan kan kenyalnya? Lumayan lentur dan gak keras. Dan pas kita cicip rasanya, ada gurih dari kulit cirengnya, pedas manis dari isiannya. Pokoknya ini ngeblend banget dan rasanya pecah di mulut. Ini wajib banget kalian coba karena rasanya enak banget. Oke, sekian dulu video resep dari kita dan sampai jumpa lagi di video resep yang berikutnya. Makasih ya udah